Emne gotna tamo wngmani nokni nukhungo? Chini nukhung to gothona kunu kwrwi, bo bai emnino 10 bosor hai songsar khaka. O 10 bosoro to kunu walai sulai kwrwi. Kai 10 bosorni pore bini wrong number chwla tongo ayang, Khowai Khuloi Sikokni. Hwnkhe aphuru simi hwnkhe poribaro iko kisa kokrok khnaya wngkha, kamrok khaiya wngkha, ano bo sao ta, mane kamrok khaidi hwnkhe ang nini oro muni da phai, chari miya khe tang khaina kaijak, o mok somok bejal phaikya, hwnkhe aboni pore hwnkhe to bo buma hamya hinwi se nogo thango. Bumano hamya nainani hinwi, hwnkhe abo to kunu walai thangya, buibo rohoya, aboni pore phaiya rok hinwi khnao, hwnkhe da ang thangwi bono nahana bo thangkha, duibar nahana thangkha bo phaiya. Hwnkhe buino kai sato ama sori hamkai thanani, hwnkhe ano bamtwi rokno sao bo kokduk bai pura kwrwng khna 9 mas rok hai, kintu je bo ano hamya hamya kok sawi media o dakha, drugs chao, hor dipor dipor 12ta 1ta khe nogo hapai, abo jotono mitha, ang hor dipor khai bo nogo hapaiya, ang drug bo chaya, ani dolongo phano swngnai mano. Ang drug da cha chaya, aborok problem khaiwi bo kwbangma ano kok hamya saka. Hwnkhe aboni twini ang bono ogirimno sajak, nwng tei waisa jodi nogo kwrwi hinkhe, nono ang tamo ang bo media o da sinai, aborok hai hinkhe tabukbo nogo kwrwi, ang musuk ang khobor mankha, 1 mas ni bising tokha nogo kwrwi hinkhe ba ang media o ma phaikha nukjakha, kubui kokno sanani bagwi, aborok hai khe hwnkhe. Nini bwrwini mung tamo? Ani bwrwini bumung Kalpana Debbarma. Kami? Kami Mongia kami. Mongia. Mongia. Emne nini je norok songsar khlaimani chwrai khorok bwswk wngkha? Chwrai to khoroksa, 6.5 bosor. Sabo bai? Sabo bai chwrai? Chwrai to ang bai no wngo, 6.5 bosor wngkha, Swrang Debbarma ani chwraini bumung. Nwng bai da tong? Tabuk ang bai no. Emne nogo thangwi na naikha nini bwrwino, nogo da manaikha? Nogo to tabuk swk jora to nogo kwrwi hinwi khwnabo. Obo to thangjakya kho, obo wngkhe swkang bo nogo kwrwi 41 din, aphuru nogo thangwi naimani kwrwi, hwnkhe buma bosong bo saimaya biyang thangkha. Hwnkhe waisa sao buma, ang je thangphuru, hwnkhe aro koyek jona je ani bicharo phainai rokno bo ang twiwi buma songno kiya kok sabo kha, hwnkhe ang aphuru sai kabjak buma songno, aphuru to nogo kwrwino, hwnkhe buma waisa sao, kam khaina thango, waisa sao ri dugano thango, mane wngkho ri dugan, biscuit company, bini bising aro kok se thik kwrwi. Hwnkhe ang aphuru sai kai hai khe, 20 din ni pore nogo kwrwi khe ang missionary khai rwnai ba YouTube o direct sinai sinai. Hwnkhe buma sao abo nini sa je nwng khaina muchungmani khaisidi. Hwnkhe ang missionary bo khaikhe ang YouTube o bo direct kha. Abo se bo ani nokha lachijagwi delete khai khibkha, bini khe abo tongo Swrang Chati Ojit ni channel kaisa kwtal tongo a channel o. Emne tabuk khe nwng bono tu phinai da teisa? Abo to wansukma kai to tubuino phainai bo tongjak chajak phano wngkho, kintu nijini bisingno to kebo pata pogwi thangmaiyo. Haiya diba? Aboni bagwi to bo jesa jaga phano thangkho. Mane nanai, kaisa kaham khe songsar khanai, tamo khe o tomung rokno bo ma yakanai, o tomung tongkha hwnkhe to songsar bahai khe raknai. Songsar to rak rwnani bwrwi borok se, haiya diba? Khe bwrwi borok se nokni kelang kiring, wrong number rok, omuk sumuk hwnkhe bahai khe jana ba. Hwnkhe a je Khowaini Omrit, abo bo bwsa mangnwi gwnang kho. Hwnkhe bakpar hinwi bo khwnao, onek borokno bamtwi khe rok khoko kako. Hwnkhe abo bai bo tong kha kho, chak kha kho, rang rok nalaijak kho, swmai rok tanglaijak kho, kwbangma kok tongo, abo kok to sana thangkha hwnkhe ghonta kaisa phano kok paiya. Hwnkhe second o tei masa hamjakjak kha Jwrainani kho, a Jwrainani bo kaijakjak nong na. Emne tabuk nini kami khe bo jaga? Ani kami Mokam. Nini mung? Ani bumung Bikram Debbarma. Bikram Debbarma. Nini bwrwini mung khe? Kalpana Debbarma. Tabuk je nini bwrwino nugwi tongnai rokno tamo kwchana muchung abo hai khe? Ani bwrwino je nugwi tongnai rok, chwla bai phano nuktho, single phano nuktho, tamo khai kwrwngdi, kok duktwi ang ani number ri rwnai. Romwi bono tubumani pore je nuk kha hwnkhe ang thangwi nahanai, aboni pore bo bai alochona khlainai je bicharo gosi thangma kokrok, abo hai khe hwnkhe songsar bo taisa khanani ang uansukjakno. Abono sara all Tiprasa maya gwnang rokno ang koina muchungo je Kalpana Debbarma ani bwrwino je nugwi tongnai, single phano wngthu, double phano wngthu, ano koktun number twi kisa kwrwng khai belai belai kheno chana. Romwi tonani.